Pemirsa, terima kasih pian masih bersama kami. Berita selanjutnya mahabarakan. Badan Pengawas Pemilu Banjarmasin menggelar rapat koordinasi bersama stakeholders di Ballroom Best Western Kindai Hotel, baisukan Rabu 16 September 2020. Rakor untuk menciptakan sinergitas dalam mengawasi Pilkada 2020 ini diisi sejumlah pembicara baik dari Bawaslu, KPU, wan DKPP. Badan Pengawas Pemilu Banjarmasin menggelar rapat koordinasi bersama stakeholder di Ballroom Best Western Kindai Hotel, baisukan Rabu 16 September 2020. Rakor untuk menciptakan sinergitas dalam mengawasi Pilkada 2020 ini diisi sejumlah pembicara baik dari Bawaslu, KPU, wan DKPP. Penyelenggara pemilu secara resmi saya nyatakan dibuka. Saya mohon maaf. Terima kasih. Ketua Bawaslu Banjarmasin Muhammad Yasar, wayah ditakuni Prima TV, berharap dengan digelarnya rakor ini, maka penyelenggaraan pemilu, baik Bawaslu maupun KPU, mampu saling memberikan sinergitas wan komunikasi nang baik, agar dalam pelaksanaan pilkada nantinya kada menimbulkan ego nang akhirnya bisa menimbulkan gesekan. Muhammad Yasar menegaskan, dengan saling berkoordinasi maka akan mudah menyelaraskan wan menyatukan visi jua misi untuk mensukseskan Pilkada 2020 di Banjarmasin. Muhammad Yasar pun mengingatkan penyelenggara pemilu kada main mata dengan salah satu peserta pemilu. Tadi ada diingatkan, Pak, agar tidak terjadi gesekan, kemungkinan ada yang melakukan keberpihakan itu seperti apa, Pak? Nah, ini harapan kita ya, tentu terkait dengan pilkada yang tentu calonnya banyak ini, kita mewanti-wanti jangan sampai nanti ada penyelenggara yang berpihak dengan salah satu pasangan calon. Ya, ini jangan sampai terjadi. Ya, oleh karena itu hari ini betul-betul nantinya dari materi-materi yang ada bisa dipahami tugas dan kewajiban kita masing-masing, ya, taati asas, taati aturan, ya kan. Tujuannya memang sama, ya, bagaimana nantinya menciptakan pilkada yang aman, damai, bersih, ya, taat asas, taat aturan. Kemungkinan hal itu bisa terjadi, nggak, Pak? Kalau kemungkinan pasti ada, ya kan, kalau kemungkinan pasti ada. Makanya kita mewanti-wanti jangan sampai nanti penyelenggara ada keberpihakan, ya. Dan satu lagi, kita hilangkan ego sektoral, ya, jangan sampai nanti antara pengawas dan kemudian kepada penyelenggara di tingkat KPU ini ada gesekan, ya, maksudnya karena tidak memahami dengan aturan yang ada, akhirnya masing-masing menonjolkan egonya, ya, jangan sampai, ya. Yang saya tekankan tadi, jangan sampai peserta baampik, ya kan, karena penyelenggaranya bual. Nah, itu. Sementara itu, Komisioner KPU Banjarmasin Muhammad Taufiqurrahman menyatakan sangat menyambut baik adanya kegiatan ini dalam rangka meningkatkan sinergitas antar penyelenggara pemilu. Menanggapi adanya kekhawatiran keberpihakan penyelenggara pemilu, Muhammad Taufiqurrahman menegaskan bila sebagai penyelenggara harus netral wan profesional. Ya, kalau kita tentunya dari KPU itu sebagai penyelenggara dalam hajatan pemilihan kepala daerah ini, kita harus netral, profesional. Nah, kita dalam melaksanakan teknis dan setiap tahapan itu harus sesuai dengan peraturan yang sudah diturunkan oleh KPU RI. Dan juga dalam kondisi pandemi ini, kita setiap tahapan itu kita laksanakan dengan protokol kesehatan.